Namaste, dear divine souls. Welcome to my channel Divine Roshni. I'm going to transmit a light language for cutting emotional attachment cords from the solar plexus chakra. Nyamto Mahatura, Sutta Mataraka, Mohana Shumyama, Mohana Shumyama Rasena, Shumyama Hata Rasena, Rukamto Hata Rasena, Mikamto Haduroma Shuyata, Rasita Mata Shuyata, Mahana Shumyam Mahakoto, Rasunta Mata Mahakonto, Mahakonto Rasa, Rushuta Mahata Rasa, Akamna, Akamna, Hayamta Mata, Akamna, Montarata, Akamna, Siddhamta Mata, Akamna. Sitam tamata rakamna rusutamata rakamna mayam tamata rakamna hansinta shushantamata hansinta rusutamata hansinta kamya moshantamata kamyamata rasa rusutamata rasa rakana shuntamata rakana mihana sumyamata mahana ramo rusutamata ramo hukamtamata ramo rosama sumyamata rosama shumyamata rosama rakantam hitaroso shiti mitaroso wantama shayam tamata wantama kamyamata rantama rakanto Rakanto Mahatirasa, Hashuta Mahatirasa, Vanta Mahatirasa, Washanesa Yamahata Washam, Rakanto Mata Washam, Ramasontama. Ramhasontamata Ramya Mahasutamata Ramharakam Shintimita Ramadosa Natiam Tamata Rosna Samya Mahata Rosna Vasana Samya Mahata Kanto Rosatamata Mahata Kanto Mahata Yontamasumya Mahata Yontamarasita Mahata Mahata Yontamaraha Sitim Tamata Raharakam Tamata Raharutama Sutam Tamata Rutamata Raka Hayamtamita Raka Moshanatim Tamata Raka Motrasim Tamata Motra Rakamto Mosham Tamata Rakamtumo Mosham Tamata Rakamtumo Hayati Sansum Tamata Hayati Rakamtimiti Yamta Susum Tamata Yamtaraso Yamta Matarasa Wakama Shimya Mahatakama Mitra Tarasa Hakuma Shimya Mahata Hakama Hakamta Mahatakoso Hayamta Mahataramo Ayamta Mahatarasa Shunti Mitra. Thank you, Divine, and thank you all.